JACAS ingdeng 12 mahang kethek arni CTM Club ahem along katalon. Joint Action Committee for Autonomous State asong kedamtang 2013 aningkan hemprek kehang asong mahang pathek ponsi pining an ningkan 12 an arta kepleng Chandra Singh Teron Memorial Club asahem along katalon. Pinpur ponme bangso JACAS asong kosonsi mahang kethek nangkok ma pulote 2013 aningkan Telangana aphan hemprek kipipondet pen Karbi Anglong aphan nangplak ponvi pu mate nangkipiponpedet ajok Karbi Anglong hamphang asong atum pen danglok rat do-an Jakhong 31 arni Diphu rongsopi along kachesong amei ade choteranglo. Laso angbong train tovar anta keplok anta dolaplo lapen Govt asahem tame me kekai padolo. Sonsi Karbi Anglong Autonomous Council bus anta me me kaisi Karbi Anglong angkang arat thurpak pen ason me kekai tame padolo. Laso along MP Rubber Bagan tame me kekai an dolo. Laso ajok Karbi Anglong 144 CrPC curfew padonangkok, red flag march padokoksi kepangsam ponji aphan army police nangtoilo. Penang an Karbi Anglong me choterang do halabangso arni. Laso amei kethur pajoijedet nangji pusi hamphang asong kedo-an chingrumsi hemprek kehang asong Joint Action Committee for Autonomous State pu Paipai niphai 3 arni mahang pathek ponsi laso JACAS asong pen hemprek alam India Govt along tame chingki chethan aphan nanghang padolo. Ingdeng 12 JACAS asong mahang kethek arni along Karbi Anglong Autonomous Council abidisar Khorsing Teron chetongdunsi hemprek kehang alam than ponsi kevangjilang arni neli hemprek apharman kachesong along ke arjapdun thipji puta lamchak chipipon. Laso amei along Karbi Farmers Association meiphu Tinku Ingti, Karbi Unemployed Youth Association kongchunbang Sarim Timung, Karbi Students Youth Council kongchunbang Longsodar Engleng, Karbi Anglong Indigenous Youth Association kongchunbang Roshan Teron lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM abidisar Khorsing Teron chetong. Lapu JACAS Chairman Stanley Ingti pen pherangke angno kaningje pon ke, pini ingdeng 12 JACAS mahang kethek arni amei along cherai ponsi kevangji Paipai kejut arui alom aphan tame hemprek apharman bike rally tame padoponji. Laso along puthot JACAS aphan hemprek alam nangchingki nangji pu kehang padoponji puta ningjepo. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Athak sengdet pen pini arni an pusita non kedobom asong atum nang pinang neli along kadokave ta do, lapen non ketang sitame alanglitum do, doji, doverji pusi ning kelo. Lapen non si ilitum kadokave jongsi dothulo pulo tangte, kechunchedaji, keplengpedaji alam ta ave neli matha ningje. Halaso dak ahut abang ke puna JACAS along song ingkoi do. Laso song ingkoi angbong pen ke damchet damchet ke, komane ke kekat atum dolo, komane ke vangvi joijoi atum dolo. Lasi non amat record ateng ke ladak ke KSA Inglongpo la record ateng ke Inglongpo atum dolang, KSU dolang, KSYC dolang, lapen ke KSA dolang, KUYA dolang, lapen hala isi asong abang ke KAYA dolang, song choklo KAYA dolang. Pen isi asong dolang seta laso asong abang ke, non abang ke Diphang lo pule pule ta chot, All India Karbi National Assembly. Aphi pulo Karbi National Assembly. All India Karbi National Assembly lo pen Karbi National Assembly lo latum abang ke non abang ke dothiplo, klem pemelo pulote, jokji pusi neli matha. Lapen non neli akaprek assignment denglo. Aphi pusita dak katini tekang lahu kadokave alam dak kipu tekang alam lagi. Hala aphrang aphrang ason organization along kedo leader atum le akaprek dak chelar tanglo pulote halatum karuk do, laso abang ke kali. Lasi nahok le do sitame, neli sita pinma kai lapen ke longle parman abang si lam ethevet sitame asap vet le chijeng baje sitame lake kai lapen ke longle parman abang si ningje lam ethevet sita ningje, asap vet nani parpan dunlok, wati di sita hotel ma lake kai lapen ke longle parman si. Rahul Singnar ason apran chipidetlo, alangli chipi mo avelo. Epran elo ke thenai lo mati, epran avedet alangli epran chipi komat aphan si kipi. Halabangso arni alangli hem pen kedam ahut abang ke lapu-an si ningje pusi. Non le chesong sede ke mantulo chesong lo. Ahem alangli sarpi sarbura atum abang ke tanglo nang adun nangnelo. Walam le ta kopilo non le chesong sede mantulo chesong alam. Lasi laso chesong along kardom lo dak pen masi alangli ningje. Hem chedelo. Lasi alangli sacrifice abang ke ilitum la 31 tarik arni chekimo chot chot abang ke kalidet nai. Laso kapachunji alangli kopi apharman si apran kachepi ma. Halabangso asong, halabangso kemang kapeplengji, kapechokji abang aphan ilitum kadokave sita bor-i nangji, bor-i bomlo, ta bor-i nangji lapen ke lahai kachesong along abang ke lason do, Kulangso Chandra Singh Teron Memorial Club asai hem alongsi 12 Foundation Day of Karbi Joint Action Committee for Autonomous State talon ponlo. Laso talon along KSYC, KFA, KUYA, KAYA lapen itum along song rapet founders chairman Khorsing Teron alang sitame chetongdunlo alang. Lasi lasi pini amei along nelitum mesen pen cheparai ponlo, lahenlo nelitum cheparai pon ke Hemprek apharman itum jak non kevangji third week of August bike rally pado ponji. Labang ke immediate holding of tripartite talk for implementation of Article 244A. Laso aphuthak si nelitum biponpo, athema JACAS talks stop cheklo, ingtoni koklo, lasi laso talks abang itum ako puthot kepaman ponthu aphansi nelitum kedemand pon aphansi nelitum pini bike rally abang kepado ponpo, Diphu to Parokhowa. Ladak an nelitum bike rally pado ponpo. Lasi non jasemet keklem ponji abang ke la-an betelo, si itum apor pen apor nelitum klem pon ponpo, athe itum JACAS tame non mat ke keklem kedam ni dopiklang, sitame menmen keklem lapu ne, isi pen isi klem pensi itum pachun ponji pu matha pon pensi itum la program si itum deng ponlo. Lasi pini ketalon ta mesen pen pachun ponlo, lapen itum along nangcherapdun chetu atum an aphan tame nelitum choro parpiklo pini. Lasi pini a media atum hoi pensi choningri atum lapulo, pini media hoi pen itum la pachetak pontha lapen Karbi Anglong arat do-an aphan tame JACAS along nangcherapdunji aphan nanglitum APP pontha. La-ansi neli lam thek sitame ingtoni kor, kardom.